Hadirin yang berbahagia, saat nyoe bak watée geupeuseumangat lôn tuan, geupeugah lagée nyan, "Bék yo-yo na teungku, hana ureuëng pungo di Aceh," ya kan? Tapi di Aceh Selatan uroe nyan na pernah icok teungku dakwah. Alèh nyan jih lom Habib jih Jakarta, Jawa ka icok cit. Malam nyoe na Kapolsek, na Danramil. Hana peue peugah hana ureuëng pungo. Sebenarnya keu ureuëng pungo hana that yo tu. Leubeh parah di Aceh, Teungku Haji Fakhrul Razi. Ureuëng peupungo-pungo droe leubeh parah. Nya, ureuëng pungo hana bak geutanyoe, tapi nyang peupungo-pungo droe leubeh parah daripada ureuëng pungo. Contoh lôn peugah, sidroe ureuëng geupakèk bajée jas, lakée meuáh contoh. Geusok bajée jas, pakèk bajée dalam, pakèk dasi lom, HP dua boh. Siluweue lagak, geusok sipatu meuhai, keunong Honda MX lam ikot. Ha, NMAX. Keunong Honda NMAX lom, geusuap geutamong lam keudè. Geutamong lam keudè geukheun kupi saboh. Ha, kupi boh manok weng beuh. Ya, suap teungoh geujép-jép kupi, rupanya geupajoh kuéh, ikeue geuna kuéh, kuéh bingkang kheun geutanyoe. Meunyoe kheun ureuëng Pidie, adé ka na. Teungoh geucok kuéh geupajoh, itamong ureuëng pungo sidroe. Watée itamong ureuëng pungo, lagée that utang jeuet na. Lagée that nyoe hana peue, dang-dang panah jih kan turun. Solar, solar beda ngon Fakhrul Razi yang pertama aku pakai. Hana peue bah inan lé, untuk nyoe ka hai, kita lagi. Kan? Mudah that, rupanya kursi Teungku beda ngon kursi ureuëng nyoe. Hana payah peugah partai trok kursi. Malam nyoe peureulée, malam nyoe trok, ya kan? Ka, nanti nyoe ka hai dah lakée. Sini dengar lôn peugah. Ka, teuga that efek. Teungoh geupajoh-pajoh kuéh nyan, ya, ka jeuet. Teungoh geupajoh kuéh, itamong ureuëng pungo sidroe. Itamong ureuëng pungo idong ukeue ureuëng bunoe nyang sôk bajée lagak nyan. Idong ikalon ateueh nyan, geukheun lé ureuëng nyan. Ka pajoh kuéh. Cok ju. Geucok kuéh geujok bingkang. Teubiet ju, teubiet. Geukheun bak ureuëng pungo. Ureuëng pungo nyan idong i-eu ateueh nyan. Icok kuéh imamoh-mamoh tu, lheueh imamoh irudah lam paleue. Icok kuéh, pak bak muka geuh nyan geulawa. Watée geulawa bak muka geuh nyan, geubeungéh geuh luar biasa, geucok kursi, geubeuet kursi, ngon kursi geupoh ureuëng pungo. Geubloh-bloh ureuëng pungo. Itanyong lé ureuëng laén, "Idroeneuh ngon ureuëng pungo jadeh?" Geuteupeue lé geuh nyan, "Ngon kée, hana peue ipeue-pungo-pungo droe, brat kée pungo ngon jih." Rupanya sampai geukheun, meunyoe jih teureutôk kée siribée pungo. Rupanya pakai dasi pungo cit nyan. Nyoe keuh leubeh ya tu. Ya kan? Lôn tanyong bak droeneuh, ureuëng pungo na wajéb seumayang? Hana, ureuëng pungo hana wajéb seumayang cit ka pungo. Tapi di Bangka Jaya kan dum ureuëng hana jak seumayang, peupungo-pungo droe. Soe parah? Dan itu, oh, droeneuh. Ilée nyang teungoh geufoto, dia hana lagak bak foto. Apa foto tapi ureuëng-ureuëng tu? Ka, nyoe susah ni tapeugah haba Bangka Jaya, ya kan? Mesti lagée harapan bak geuchik bunoe nyoe, tanyoe beujaya ukeue. Sebenarnya na payah lé Bangka Jaya, cit nan-nan ka Bangka Jaya. Udah tambah. Taneuk lakée beujaya, cit ka Bangka Jaya. Talakée beumaju, ho taneuk maju, tamaju keunan mupok ngon keurupuk. Tamaju keudeh ka tutôp ren. Ka, meunyoe meunan talakée Bangka Jaya beumakmu mantong. Ya, beusejahtera, ya. Alhamdulillah. Meunyoe meunan malam nyoe, ilôn hana lôn peugah politik. Meusti lôn jak peugah politik, Fakhrul Razi, ya, senator tanyoe, ipat i Jakarta ka, karena gobnyan carông politik. Teuma meusti lôn jak peugah politik bagai nyan. Ilôn meu-DPRK hana kuék kan tinggi-tinggi ilôn mangat nyan. Maka peue kujak peutinggi-tinggi droe ku bak ureueng ahli politik jak peugah politik. Meunyoe meunan malam nyoe, na ureueng geusah-sah bak lôn bunoe. Teungku, masalah Nabi Teungku peugah. Nyan nyang ka beutôi. Sebab malam nyoe taperingati Maulid na. Masalah covid nyoe peugah bak lôn hana lôn peugah. Nanti tayue ék Pak Daramil tapeugah masalah covid. Udah taneuk peugah covid. Meukovid pih hana tatuoh tanyoe. Ilôn nyang na muphom cit kopi mik sagai. Ya kan? Cuma meunoe meunyoe jeuet peugah bacut kan. Lôn kalon covid alhamdulillah, tanyoe di Bangka Jaya malam nyoe kan hana meuceukat keu covid nyoe kan. Ada tak lupa ni nah, nyoe protokol kesehatan hana nyang na cit protokol dakwah meunoe ka geutreun. Oh, idéh nyang hai tanyoe, ya kan? Ha, sebab meunoe tanyoe. Nyan covid nyan bahasa jameun di Aceh jameun ka na covid. Taeun geuboh nan. Jadi jameun di Aceh ureueng teuh keunong nyang keu lagèe keunong covid, keunong taeun, nyoe pèe lé maté. Hinoe rumoh nyoe teungoh geuteumanoe, rumoh jih ka meuninggai ureueng lom. Hinoe teungoh geunyeh geureunda, blah rat deh ka teungoh payah teumanoe lom. Keunong. Jadi cara mengantisipasi jih jameun ci deungoe cara mengantisipasi covid. Nan deungoe dah keunan, oh mak keunan hana meu-eu. Ramé ka ureueng. Cara mengantisipasi covid nyan, bahasa Aceh taeun. Teuma iboh nan lé awak lawét nyoe covid, lagèe tsunami. Nyan ka bahasa gob. Bahasa geutanyoe ié raya teuka. Atau na bahasa Aceh jameun ié beuna geuboh nan. Nyang ié raya that-that. Ha, teuma ban iboh nan ata gob cit ka lagak. Tsunami, ya kan, ka lagak. Geutanyoe taeun kok brok ju. Ban iboh ata gob covid, tantang biasa je. Ya kan? Lagèe bahasa Aceh jameun di Bangka Jaya, inong nyang hana bèrèh, inong nyang meutipèk-tipèk bak punggong Honda gob, inong nyang iba-ba lé gob, puta kheun jameun. Lonte. Gob simpan bahasa lonte, cit lonte kah. Nyan meunyoe taikheun keu nyoe lonte, lam utak sakét, lam ujong aneuk aki meukrot-krot lagèe keunong listrik. Tapi balek tu bahasa gob, taikheun PSK. Pekerja seks komersial, tantang keu bak kanto keureuja. Peulom na bahasa nyang gèt, lam ikheun lawét nyoe di Jawa, peutaikheun istilah ureueng inong nyang galak jak-jak malam, kupu-kupu malam. Jadi kupu-kupu kan membawa keharuman, kan? Tantang kupu-kupu kan bak bungong iduek, padahai kan di kupu-kupu paléng nyan bak-bak ikap, bukan bungong iduek. Bahasa. Ha. Meunyoe meunan, na deungoe lé. Droeneuh bèk lalè ngon ureueng HP nyoe. Na teupeulon keudeh. Apa ni lôn, lôn. Ka, ci deungoe lôn peugah tanyoe keu covid. Covid taeun. Cara geulet jameun nyan cok sulôh. Cok sulôh jameun gohlom na sintek. Geucok sulôh geujak inoe dari Bangka nyoe, syok dari lam Bangka geuteubiet. Wa qul ja'al haqqu lagèe kheun ata Haji Fahrul kheun nyoe kan. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Syok trok keudeh u keudè keurupuk. Geubeudôh ureueng keudè keurupuk geusambong, wa qul ja'al haqqu. Ho paloh lada. Di paloh lada, wa qul ja'al haqqu, ho trok keudeh lam paya jih. Trok lam paya jih hana teungoh lé ju. Ngon wa qul ja gadeuh. I gampông di masjid peugöt Yasin, peugöt tulak bala. Maka na doa taeun jameun, "Fadfa'nal bala, ya Allah, min kulli bala'id dunya wa adzabil akhirah, minat ta'un wa ghairihi min kulli murdhim muskila." Ya, minat ta'un, penyakit ta'un. Jadi ngon nyan, rupanya jalan salah satu untuk tulak ta'un nyan, sebab hana deuh taeu. Saban lagèe virus covid, nyoe ka hana deuh taeu. Ha, nyan ngon nyan tulak, bukan ngon masker. Ngon Yasin tulak, ngon tulak bala, ngon seudeukah. As-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur. Seudeukah itulak bala dan bisa menambah keberkahan. Haji Fahrul Razi malam nyoe geutulak covid 10 juta. Bèk ijih, bèk tamong bak nyan. Tanyoe hom deh. Nya meunan tulak bala. Nyoe nyang tuwoe peumeurintah lakèe meu'ah nyoe ka seubab jeuet peugah na senator. Tapi gobnyan nyan peue urusan lé geupeugah takat laju ruku. Abéh nyoe gobnyan Jakarta kèe lam penjara. Saya tak mau fikir lom gedung. Nyoe nyang tuwoe peumeurintah tanyoe. Ituléh bak spanduk, na ituléh spanduk inoe. Peue ituléh, ingat Covid, ingat masker. Salah. Peue ingat masker, ingat Covid. Nyang beutôi, meunoe bahasa jih. Ingat Covid, ingat Allah, jangan lupa pakai masker dan maspion. Hana ngon dagun bu. Jadi ingat Covid, ingat Allah. Soe tukang kirém Covid? Allah. Beutingat keu Allah. Nyan peugah bak Allah, "Ya Allah, kamoe ka Covid, ya Allah. Kamoe keunong taun, ya Allah." Tapi meunyoe tapike silapé, ya kan? Nyoe Covid nyoe, teungku, nyoe hikmah rayeuk geukirém lé Allah. Keu geutanyoe umat Islam, nyoe adalah rahmat nyang paleng rayeuk Covid. Keu kafé, azeub. Lôn kalon watée ban-ban keunong Covid di Cina, bak TV peuleumah, pajan tajak mai tanyoe keudeh. Watée keunong, ié bak ijak, pam rubah, bum ju rubah, ka nyan kan? Siep pam ju rubah. Sedangkan meunyoe keu geutanyoe ureuëng Islam, rahmat. Pakon rahmat? Sebab meunoe watée taeu, di antara ureuëng nyang meurumpok pahala syahid, mati teugopoh-gopoh geupeugah lam kitab. Sibak tajak rubah tiang listrik, watée pam, pum, mati. Meurumpok pahala syahid. Ureuëng ipok moto, meurumpok pahala syahid. Ureuëng lham lam laôt, meurumpok pahala syahid. Ureuëng inong bak meulahirkan maté, meurumpok pahala syahid. Nyang meunan ureuëng keunong taun, keunong Covid, meurumpok pahala syahid. Meunyoe nyoe pahala syahid kok rayeuk teungku, kan payah tameudoa beutrok lom Covid. Ya kan? Ya, negara makanya biung. Nyang hana himbauan pemerintah, tapi hom daerah lôn hinoe hana lôn teupeue, pat na Pak Camat. Kan hana ipeugah himbauan kepada seluruh masyarakat. Geutanyoe ataupun ipeugah bak Pak Geuchik, "Pak Geuchik, tolong peugah bak masyarakat, setiap malam Jumat di masjid, di meunasah adakan Yasin dan baca doa tulak bala. Bila peureulée, seluruh masyarakat teubiet ramé-ramé ke lapangan, di Lapangan Merdeka atau lapangan dikeue kantor bupati dan sebagainya, kita berkumpul masyarakat. Kita sedang ditimpa oleh bala nyoe. Hei ulama, yue meudoa inan, meudoa lam uroe tarek inan, fadfa'nal bala ya Allah, beujaoh Covid." Nyan nyang tuwoe. Nyang na ipeugah sabe, jangan lupa cuci tangan. Cuci tangan sabe-sabe, ilée darah jaroe hana peue tapajoh hai mim doa. Pajan taneuk rhah jaroe tanyoe. Tanyoe darah jaroe nyoe lheueh pajoh bu na bu ikeue tanyoe kiban taneuk rhah jaroe sabe-sabe hana peue pajoh. Nah, meunyoe meunan peungundang bala, nyan bala Covid nyoe bala, nyang tukang peugét proposal bala nyan nyang payah tatiek. Nyan, tageupeugah lé senator geutanyoe bunoe. Hinoe di masjid jaga jarak, bak dakwah jaga jarak, bak panté nyang jarak mari rapat. Ih, keudeh pakon hana jaga jarak, pakon rapat-rapat, bak meu'en bola jeuet lagée meusapat-sapat, pakon bak kafe-kafe malam hinan meutumpok jeuet lagée, pakon bak seumayang payah jareueng-jareueng. Nyan jih ilée tatiek, nyan baru insya Allah. Itanyoe kon, sangkira kan, item seumike keu maksiet lagée ureuëng seumike keu Covid kok göt. Na lôn deungoe-deungoe, bak jalan na sweeping ipeugah. Lôn sampoe lôn ba na cit lôn masker empat lam moto, tapi hantom lôn sôk-sôk, hana teumeung sôk, tuwoe lôn. Ipeugah lé awaknyan, meusi na sweeping hana masker 250 ribée payah tabri. Adak meusangkira ipike keu maksiet lagée nyan. Sab idong bak jalan na ureuëng inong teuhah ulée hana geusôk jilbab, 250 ribée bayeue. Watée seumayang hana ureuëng hana jak seumayang, tapeugét sweeping nyan 300 ribée bayeue hana seumayang. Hana jak bak majeulis taklim, 500 ribée. Nyan nyan mantong neupeugét sweeping kôb jai pahalana, insya Allah rahmat treun. Ya, beuna. Tapi kon bak pike keu meunan, ilôn meunoe cit pikeran lôn keu Covid nyoe, nyoe ka panyang rab Covid. Covid adalah virus. Virus nyan leubeh halôh daripada keumeun, ka nyo? Meusi keumeun kan bahasa geutanyoe Aceh leubeng jameun, kan deuh taeu mat, ijak-jak leubeng. Tapi nyoe virus leubeh halôh jih, lagée angén ipo syiet. Meusi tapakée masker, lakée meuáh nyoe kon teuejek peumeurintah, masukan, masukan. Watée tapakée nyang model kaca, nyang keunan model tutup meunoe. Pak, meunoe model pakée kaca. Inoe rakyat kon teuhah. Boh, meusi teuejek, sedangkan virus lagée angén, mak ijak mungken rak keu tuh mupok pam rot. Ya kan? Oh, teuejak virus ni bayi geurak nong meuteun, ke ilok rakyat, saban cit. Cuma meunyoe tajak ngon Honda, tapakai pakék nyan wajar bèk ipo abèe lam mata, bèk ipo angén, ya. Ha, nah, tapi bak anti nyan, bak ipeugöt nyan. Ni, bak TV lôn kalon, ka pakék nyan, sab masker nyan. Inoe tu ha. Inoe pakék kaca. Mai i virus nyan pun itu, oh, tamong rak-rak sampai. Nah, kan? Keujeuet hana tamong akai di tiga-tiga. Makai ureueng hana bereh, ho, milong akai lôn hana tamong nyan. Bèk rak nan panyang, kutakot di haba cerita rak nyoe, kutakot, ikeue Fakhrul Razi hana bermasalah, likot nyan ka ike peugah-peugah masalah kira. Nyang taneuk peugah malam nyoe keu cerita Maulud Nabi. Ka, ci deungoe. Nyoe ka tamong lam inti pembahasan. Nyang na neuba aneuk miet, aneuk miet neupeuseungap. Nyang seungap ngon dot, neubi dot. Nyang seungap ngon di, neubi di. Nyang até neubi dot ngon neubi di, hai tem seungap, neucok neugiduek. Ha? Bukan ni mati droeneuh. Manok saboh-saboh umpung neugiduek aneuk hana mati. Ka, maksud lôn meunoe lôn peugah nyoe. Dakwah nyoe beuteunang, ya kan? Beuteunang dakwah. Jadi dakwah meunyoe ka cok gadôh konsentrasi, ya, ureueng peugah, hana peugah lé tu. Ya. Kami droeneuh ka siap. Hai mi, neudeungoe lôn peugah. BO. Nyoe ka lôn neuk cerita-cerita Nabi, lakèe meu'ah. Droeneuh nyang mumè-mumè lam kawan, ka na nyang mumè? Ha? Hai duek nyoe ramè, ramè hana nyang mumè buat. Jak lakoe ni droeneuh. Neudeungoe lôn peugah. Droeneuh nyang mumè, ya kan? Aneuk lam kandungan 3 buleuen, 4 buleuen, watèe lôn peugah keu cerita Nabi, neugusuk bak pruet. Neugusuk bak pruet. Bak pruet droeneuh, bèk bak pruet gob ipo. Neugusuk bak pruet, neusah lam até, neuniet lam até. Aneuk meutuwah ka deungoe nyan cerita Nabi. Dan beujeuet keu watèe rayeuk ka peugah nyan keu gob aneuk meutuwah. Beuka taat, beuka meuiman, aneuk beusaleh, ka neugusuk bak pruet. Geutanyong lé ureueng, na fungsi Teungku? Hai. Bijèh bak kayèe meupeungaroh ngon ureueng pula, pulom bijèh manusia. Nya kan? Jameun geutanyoe sampoe jinoe sang di Bangka Jaya na. Watèe jak intat linto na geuba aneuk u. Na geuba aneuk u sineuk aneuk u timoh. Nyan aneuk u timoh nyan kon keu meu'en-meu'en. Nyan geuyue pula bak Teungku Linto. Jadi Teungku Linto deuk pula u nyan. Na ureueng tuha pula. Cara geuyue pula, geuyue duek, geuyue tinggong, geuyue cok jaroe ban dua blah, geuyue peuduek ateueh pha. Mat aneuk u, lagèe tanyoe toh iek keunan, lagèe mah lagèe tanyoe toh èk, siap tamat aneuk u. Pluk, pluk lam uruek. Jaroe beumeupuduek ateueh pha ban dua blah. Keupeue? Supaya isyarah boh u nyoe singoh meunyoe rayeuk imuboh, eunteuk iduek boh nyan teupeuleupeue. Dah teupeuleupeue. Meunyoe tadong meunoe tatiek u, jaroe meusuyok meunoe. Jadi peuleupeue u suyok u yub, boh jih meuhintu, nyan patah mu hana mamèh ié. Ya, rupanya cara jih meunan. Ya. Nyang pat na, meusti contoh na geuboh ié u, cit tatéh rasa kiban cara geupula. Nyan ka beutôi cara pula. Ureueng pula reuteuk, geupula boh reuteuk jameun, lheueh geukoh uruek geucok ôn u beupanyang, geupeuduek ôn u keudeh geucok aneuk reuteuk geupeuilé meunan geupeutreun. Keupeue? Geumeuisyarah lagèe nyoe panyang ôn u, beupanyang boh reuteuk. Maka boh reuteuk jameun geupeuduek bak punggong idangen meureuh-reuh bak jalan nyang duek panyang. Itiru ni mi, itiru. Ya, meusti droeneuh peureulèe peue ta lom neuneuk pula. Maka lé sampoe trok bak ayat ureueng pula jagong jameun han geubi teuhah babah bèk meupèp-pèp. Pulang geutanyoe tuha hana igoe teuh, tampèp-pèp. Teuh na aneuk jagong cit lhèe aneuk sapat na. Ureueng lagèe igoe geutanyoe. Nya kan ni? Nya kan? Nan deungoe kan? Ya, nyang keujeuet tanyoe pula bak meuria. Geutanyoe pula bak meuria lam paya. Eunteuk tapula bak meuria, seudangkan meuria nyoe kon peureulèe bri eu ban saboh paya. Nyang keujeuet lheueh tapula sibak, tang eu ju geutanyoe. Droeneuh cit eu nyan bijèh bak kayèe lôn peugah, bijèh manusia. Na tom neudeungoe ureueng mumè geuyue baca surat Yusuf? Keupeue? Padahai dum surat laén lam Quran. Karena bak pike beucantik aneuk, karena dalam cerita Nabi Yusuf tari. Rupa di Nabi Yusuf cahya rupana deuh sang buleuen purnama. Jadi, Nabi Yusuf lagèe buleuen purnama. Geutanyoe kan peureulèe beutari. Ya, padahai adak hana tari jih, jeuet peunteng beutari akhlak. Tapi meuceukat keu Nabi Yusuf lagak, maka geubaca surat Yusuf. Pakon han tabaca surat Al-Baqarah? Ternyata Al-Baqarah nyan leumo basa Arab. Basa Arab Al-Baqarah, lembu. Yo, taneuk teuhi keu leumo. Nyan, meunyoe peureulèe beutari aneuk miet, baca surat Yusuf. Neutanyong lé ureueng Bangka Jaya, "Man droeneuh hana tari lagak Teungku, pakon Haji Fakhrul lagak ni gobnyan tari, droeneuh hana tari?" Maklum salah ayat. Di Fakhrul Razi surat Yusuf, maklum uroe jih jameun roh ayat kursi. Almarhum geupie mieu, banyak ku ka meuninggai mak. Ayat kursi, ilahukum ilahu wahid. Geuboh keunan wahid. Geuboh ka keunan. Meunyoe meunan lôn peugah ci deungoe. Nyoe ka tapeugah keu ceurita Nabi, ha, deungoe beugöt. Ha. Ahli nyan jeuet woe-woe. Meusi neuwoe, meusi droeneuh mumè neubeudôh neujak woe, nyan lagèe neukheun bak aneuk, ikai dakwah ibu deungoe aneuk dua. Nyan singoh aneuk droeneuh teuja bak dakwah, ateueh honda iduek. Keupeue iduek ateueh honda lagèe banyak? Teungoh jih ipeudeb honda. Nyan dakwah igah jak woe. Pakon droeneuh lagèe nyan? Anjeuet woe, ureueng Bangka Jaya, adab geutanyoe, cara geutanyoe, lheueh taundang jamé, lôn jamé malam nyoe trok keunoe. Peumulia jamé, hanjeuet woe-woe jih. Ureueng laén nyang kon Bangka Jaya, geujak woe, hana masalah. Nyan meusti han ék keudeungoe lé jak woe, droeneuh hanjeuet woe. Mah han ék kuthon, han ék kuduek lé Teungku. Ujeuen Teungku beutimoh ni nan, cit beudôh. Meunan adab taundang nyoe. Ka. Ka. Ah, ka lôn peutamong. Pakon tapeugöt Maulud Nabi? Keupeue tapeugöt Maulud? Nyan, telepon kan? Ah, nyoe teuk kan lagèe peugah Senator Fakhrul Razi bunoe kan? Geupeugah inoe na Wahabi nyoe kan? Ah, inoe na Wahabi. Hana tatu'oh bak tanyoe. Kadang-kadang na ureueng gaya banyan, Maulud hanjeuet. Samadiyah hanjeuet. Na ureueng Samadiyah hanjeuet, Maulud hanjeuet. Na ureueng nyang aneh lom bak tanyoe. Maulud nyang hanjeuet geukhauri lé gobnyan, tapi Maulud tacok khauri tajok rumoh nyan ék. Maka hana tatu'oh peugah nyan peue nyang beutôi nyan, Wahabi kon, Muhammadiyah kon, ban tapeuriksa kadang cit Muhammad Saleh nyan. Neudeungoe lôn peugah pakon tapeugöt Maulud malam nyoe. Rupanya mi meutuah, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe. Uroe nyang paleng mulia adalah uroe lahé Nabi. Kan? Ka laén lam surah. Ureueng son. Satu. Oh, nyoe ka laén tu. Oh, ka kontak watèe, ha? Ah, kurang. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé na, ureueng tanyong, ngon Lailatul Qadar sagai Teungku? Ngon Lailatul Qadar göt malam lahé Nabi. Peue jeuet? Karena meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Geutôi lé ureueng laén, man Lailatul Qadar kon treun malaikat Teungku? Hai, lahé Nabi peue kureueng soh langèt treun malaikat. Malam lahé Nabi, Tanazzalul malaikatu warruh. Soh langèt treun malaikat. Ubena malaikat geutreun keunoe bumoe geubuka sayeuep. Tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblih nyang na di langèt bak inoe treun ka han jitreun lé. Itanyong bak ngon, peue keujadian di bumoe. Seuôt Iblih laén kamoe pih hana muphom. Beuyak tatreun nyak. Seuôt Iblih laén hanjeuet tatreun, sweeping brat that i bumoe. Ka tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Maka ban lahé Nabi mieu bèk tapeugah keu ceurita panyang kiban cara proses lahé nyoe panyang. Nyoe bèk sapat lôn peugah keulebihan uroe lahé Nabi. Watèe lahé Nabi geucok lé malaikat geupangke basa Aceh. Dan doa geupangke, geutingku. Ah, geuleumueng, geusyak, geucok. Geucok lé malaikat, geupeuék, ui ho langèt geupeuék Nabi tanyoe. Keupeue geupeuék keudéh langèt? Geujak peugah bak cicém deungon hipo. Cicém! Muhammad ka lahé! Ubena cicém nyang na di angkasa dikupruk-kupruk sayup jih balek-balek seunang até deungon lahé Nabi. Sebab pakon? Tuhan neujanji, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata Muhammad keucuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Maka ubena cicém-cicém galak jih. Ka keuh geucok Nabi tanyoe lom lé malaikat. Ho geuba hai mi meutuwah u laôt. Peubuet geuba u laôt jak kawén eungkôt? Kon. Geujak peugah lom lé malaikat bak eungkôt-eungkôt, eungkôt nyang na di laôt, bina binatang nyang na lam laôt. Nyoe Muhammad ka lahé beuh Muhammad. Ubena eungkôt jiteumeugom teungku geurubong-geurubong ju i laôt. Geucok lom Nabi Muhammad, geupeuwét-wét lé malaikat, geuba lam uteuen rimba. Keupeue geuba lam uteuen rimba? Geujak peugah lom bak binatang-binatang nyang na lam uteuen rimba, "Wahai lat batat kayèe batèe mandum, Muhammad ka lahé." Ubena bak kayèe sujud, binatang-binatang sujud, mandum sujud. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asèe. Nyang keujeuet bui ngon asèe geupeuhareuem lé Allah Taala. Nyan nyang hana sujud. Laén mandum sujud. Pakon hana sujud nyang dua boh nyan? Nyan laén partai. Nyang keujeuet mandum hana ureueng pro teuntang lahé Nabi nyoe. Tapeugöt mulod teungku lagèe nyan di gampông. Ban tapeugah Pak Geuchik, peue tasie leumo kali nyoe meudua boh. Setuju? Setuju. Mandum setuju. Tapi na teuk meudua droe lam kawan. Até ulèe kèe hana setuju. Hana setuju sebab gobnyan partai blah radé. Ilôn hana lôn peugah bui asèe, ureueng nyan hana lôn peugah. Hana tajak peugah, meunyoe Haji Fahrul Razi jigeureutong ju geulantai. Ha, ilôn hana lôn jeuet sebab lôn jak lom keunoe ukeue kadang ipreh kèe tu. Ka, meunyoe meunan cit, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe uroe lahé Nabi, nyan nyang mulia. Ahli nyan barô Lailatul Qadar. Ahli nyan peue lom? Nisfu Sya'ban nyang paleng mulia. Ahli nyan peue lom? Malam Asyura 10 Muharram. Peue lom nyang paleng mulia? Mengiringi malam-malam mulia, malam-malam mulia, di antaranya malam Jumat. Pakon malam Jumat mulia? Karena dalam riwayat, dalam kitab tasawuf geujelaskan bahwa kiamat donya uroe Jumat. Kiamat uroe Jumat. Maka setiap malam Jumat teuma hana geupeugah Jumat pajan, peue Jumat nyoe, peue Jumat ukeue, peue Jumat jéh, hana geupeugah. Nyan, nyang na geupeugah Jumat kiamat. Rupanya nunggu setiap malam Jumat geupeugah lam kitab tasawuf, ubena asoe donya nyoe, bumoe, ubena gunong-gunong, laôt keuot ih, keuot, yoi, pakon yoi, yoi singoh kiamat uroe Jumat. Maka malam Jumat geutanyoe geuyue beuleu ibadat. Tapi tanyoe teungku, asai ka malam Jumat, cit sipeue nyang na teuingat teuh. Baik tanyoe malam nyoe peue malam Hameh, malam teungoh Jumat. Yes! Ni nyang keu yes nyan hana jeulaih nyoe. Meunyoe taplah ulèe, aku cit kon utak, kadang-kadang dua kolor lah ulèe. Ka, meunyoe meunan malam lahé Nabi sangat mulia, maka wajar tapeumulia. Pakon? Meunyangkot mulia buleuen Maulud nyoe karena lahé na, rupanya meunoe. Meunyoe ureueng ka geupeumulia lé Allah, peue mantong nyang meusangkot bak ureueng nyan geupeumulia. Na muphom? Hana. Meunoe lôn peugah sama ngon phom. Ha, keunoe neueu ateueh lôn. Nyoe tupi nyang na bak ulèe nyoe padum yum, mi tupi bak ulèe kamoe agam padum yum. Abéh teuga 50 ribèe ka nyoe. Oh, 35 ribèe tupi-tupi haji nyan lakèe meu'ah. 35, 40, 50 takheun. Syah. Nyoe tupi nyang 50 ribèe nyoe bak soe iduek? Meunyoe meunurot bak ureueng iduek, meuhai lom yum tupi nyan. Meusi tupi nyan nyang sôk lakèe meu'ah, contoh, Abu di Paloh Gadeng tu. Meunyoe hinoe tanyoe Walid, empat tu kan? Siap. Geusôk lé Abu Tumin, Blang Bladi. Nyan ka 50 ribèe yum tupi nyan. Meuhai nyoe. Teungoh geuseumeubeuet Abu Tu inan siap bak meuseujid Bujang Salem. Geusôk tupi, geupeuduek ikeue. Ijeuet jak ureueng laén ilingkeue ateueh tupi? Han, han ijeuet. Pakon? Karena nyang sôk tu. Watèe ijeuet jak meunoe pih iweuet, 2 meter iweuet nyan. Nyang iweuet tupi nyan mulia. Pakon? Nyang sôk mulia. Tapi meunyoe tupi nyan nyang sôk hana mulia, beudôh geutanyoe bloe 50 ribèe, khup bak ulèe. Taduek di bak keudè kupi malam, nonton bola poh 3 malam. Itamong ngon bak ulèe ikôt, meusigoe ju ngon tupi ikôt. Puak bak tupi ikôt, ikôt lom na chip dua leuek. Imat tupi-tupi u luwa igeulawa. Hana mulia tupi nyoe, ureueng sôk hana mulia. Silop Swallow padum yum di Bangka Jaya? 10 ribèe, 10 ribèe, soe tukang sôk? Meunyoe nyang sôk Abu Paloh Gadeng geuh apa? Meuhayum. Nyang meuhayum. Nyang sôk Abati Babah Buloh, meuhayum Swallow. Geujak rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." Abu tamong dalam, Abu langkah gét. Siap beutôi silop Swallow. Ilikot nyang kana ureueng Digi. Siap iman silop Swallow. Abu dalam, meusigoe ngon silop dalam. Ikut dia likot pintoe, beutôi silop Abu. Nyo kan? Nyo kan? Ya, ngon silop Swallow geuh nyan sôk meuhayum, itijik lé gob. Bèk keunong meu-ie pih. Tabloe ti tanyoe tajak u meulasah hana pre gadôh. Tapi gadôh, ukuran payah tatuléh. Na nyang ka tuléh bak silop. Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri, nyan nyang kot. Meunyoe tapeuduek CCTV na, nyan nyang leucok. Nyan kami ka hana yum silop nyan. Meunyoe meunan, ci neueu teuk. Meunyoe ka geusangkot bak ureueng mulia, cit ka mulia ata nyan. Dumpeue mulia. Moto Abu mulia, ijak yak ma di ureueng. Keudeh, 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 betul, betul, tak moto Abu ini tu pula boleh. Ya, mana ni buka kan, anu mi, bek, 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 cukai-cukai moto Abu. Moto Abu yo curi. Moto udah nyoe, tidak tahu macam tulisan di likot. Itu mau ya temulis. Moto lôn peudong bak dakwah, tidak tahu ma bek baju likot beuraya tulis Tungku Wahid dulu. Ya kan? Nah, alah ni tuléh, "I love you, Teungku Wahid." Dan bukan "I love you too", hana tatusoe. Kadang cit ma jih tuléh, geupeu "I love you too" jih, yah nyang beuraya rumoh. Ka, ho ka lé, geupeu ka keunan. Tapuwoe keu ceurita Nabi. Nabi tanyoe mandum mulia. Dumpeue mulia. Ôk Nabi sampoe uroe nyoe mantong ipasoe lam museum neukalon. Ôk Nabi mulia, teumeung icom ôk Nabi lé ureueng. Ôk Nabi mulia, irôh Nabi mulia, tuboh Nabi mulia, nan Nabi mulia, darah Nabi mulia, iek Nabi mulia, ék-ék Nabi mulia. Sampoe takheun bak Lamyah Talib, "Geudoh iek beuka santan, meunan taulan tapeucaya." Geudoh iek ngon ék hana beukas. Bèk beuka santan, iteubiet santan ka. Arti hana beukas meunoe. Pruek geutoh iek Nabi, iuet lé bumoe, irungkhom lé bumoe, syuam iuet, jih irupah lé bumoe. Geutoh ék Nabi, hu, ék Nabi iuet. Ya, gitu. Maka tajak seutôt teuk ék Nabi hana tateumeung. Ci neutanyong bak ureueng dum na ureueng-ureueng awai hana geuteumeung ék Nabi, iuet lé bumoe, irupah lé bumoe. Ék tanyoe, sampoe brok keudroe nyoe, bumoe-bumoe pih hana icom. Lewat asèe-asèe matre. Ék gapa. Padahai tapike asèe ék keumpun, tapi na ék tanyoe hai payu lagèe. Tabi keu manok lagèe keunong corona, jum balek-balek. Ada depu-depu je lah. Nyan. Darah Nabi mulia, darah-darah mulia. Bak saboh watèe Nabi neubeukam. Nan deungoe lé. Geubeukam peuteubiet darah. Nyang keu kan tanyoe tabeukam cit, hana peue beukam nyang peuteubiet darah. Teuh keu bèk keunong darah tinggi, teuh ka manyang-manyang pih keu ka tinggi darah, neubeukam. Jadi beukam peuteubiet darah. Uroe jih ureueng Bangka Jaya nyoe hantom tadeungoe darah tinggi. Pakon hantom darah tinggi? Tanyoe gasien. Tanyoe gasien buet tajak u blang. Lam blang ikab lé pacat. Tiep uroe meubuleuen inan lam blang, tiep uroe ikab pacat. Ipiep darah. Pacat nyan ipiep darah kuto. Blang meupaya bacut, ipiep lé lintah. Nyan meunan. Maka trok bak uroe nyoe na terapi, terapi lintah. Meusti neujak keudeh u Medan, droe-droe nyang darah tinggi, enteuk jak bak terapi lintah, icok sikin creh, icreh bak badan neubeuet ôk ka teubiet darah, icok lintah ipeukam. Meunyoe sakét ulèe seuring, ikreh bak ulèe bacut, peuteubiet darah, itôb bacut, icok lintah ipeukab bak ulèe. Ubé raya ipiep katroe, bup rhot lintah. Tatanyong padum teuk, 400 ribèe bayeue. Ikab lé lintah 400. Jameun di Bangka Jaya, lam paya ikab lé lintah. Enteuk tateungoh bak bup rhot lintah. Tatanyong bak lintah, padum bayeue. Ikheun lé lintah, gratis bang, teungoh neujak lom. Tajak u blang ikab lé pacat, tajak u blang ikab lé lintah, tawoe rumoh ikab lé jamok. Jamok pih ipiep darah kuto. Tapeugah keu lembu taéh di kasô, ikab lé pijét. Bak dayah kok jai pijét mi. Kok jai pijét, ukuran hana tu'oh peugöt. Ilôn na kasô, kasô gob maté, ba jok keu lôn saboh. Kok éh di kasô nyang pijét kok jai. Nyan, kok jra-jra, tu beungoh barô tateupeue. Tapi bak dayah jameun hana sakét. Nyan, ipiep darah kuto. Maka Allah geuatô nyan neukalon. Droeneuh ureueng inong paleng le peunyakét bak droeneuh ureueng inong geupeugöt haid lé Allah. Maka haid itu, ci neueu lam kitab, haid adalah darah peunyakét. Siap iteubiet. Maka trok paleng le haid sampai 15 uroe. 15 uroe iteubiet darah peunyakét. Soh tuboh neuh darah peunyakét. Neubeudôh droeneuh jak ék ngon ubat. Pajoh pil KB macam-macam. Sak mana teubiet lé darah hé. Aci neubayang meutumpôk-meutumpôk darah hé nyan mucak di dalam. Sehingga meutumbon dulu, tumbon dulu. Muka ka seudong, beudak meuhai neubloe, hi neu lagèe hi ata nyang ateueh bak kayèe nyan. Ada juga. Padahai Allah ka geuatô lagèe na droe laju. Ya, beuna. Bukan lah. Ha, kan hana tausaha bèk salah, kan? Ha, na cara laén tu bunoe. Bukan lé, ho ka puwoe keu cerita Nabi bunoe peuteubiet darah. Nabi neubeukam, watèe lheueh neubeukam neucok darah neupasoe lam plôk. Neuhei sahabat sidroe, hai keunoe jak ilèe. Peue ta ya Rasulullah, kacok darah nyoe kan, kasöm keudeh bèk na soe kalon beuh. Gèt ya Rasulullah, geucok ju darah lam plôk nyan geuba plueng teuk lé ureueng nyan. Teuingat geupat geusöm nyang bèk na ureueng kalon. Sabab bak Nabi bèk na ureueng kalon. Geusöm lé hinoe, teuingat geu takot na ureueng kalon. Geupuplueng lé keudeh. Dudoe bak teuingat geuh teungoh beuplueng-beuplueng nyan teuingat geuh. Nabi pernah neupeugah, "Soe mantong darah lôn meujampu ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka." Teuingat geuh nyan, meunyoe darah Nabi, nyoe darah Nabi meujampu ngon darah lôn, lôn geupeuhareuem nuraka, geucok darah meugeujép. Keu, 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 laju habéh geuliah plôk-plôk geutumpam inan. Dudoe geujak bak Nabi, geutanyong lé Nabi, ka lheueh neusöm ka ya Rasulullah. Na ureueng kalon? Hana ya Rasulullah. Teumpat, pat teumpat neusöm? Aman that-that ya Rasulullah. Hana ureueng kalon. Pat neusöm? Lam pruet lôn. Neujieb nyoe, keupeue neujieb darah nyan? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Meunong ya Rasulullah, teuingat lôn neupeugah lé droeneuh, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan hareuem nuraka." Meulôn jieb teuk. Neukheun lé Nabi, "Meunyoe meunan gata bak uroe nyoe, mulai detik nyoe geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Ya, darah-darah Nabi mulia. Maka uroe lahé Nabi mulia. Nan Nabi, nan mulia. Nan kon gobnyan, kon Nabi. Leubeh-leubeh Nabi Muhammad, nan mulia. Dalam saboh hadis kudusi, Allah neumeusumpah. Na ureueng beuet lam kawan, ci woe rumoh teuk lok kitab Kawakib Durriyah. Kitab mata imah. Nyan ureueng beuet kan ka teubilang nafah. Sebab meunoe kitab mata imah nyan kitab nahu kan, cit lôn teupeue. Ya, leupah teupeue apa sai lam nahu meurumpok nyan. Iji tanyoe beuet kitab nyoe keunan sampéng, nan teungoh nyoe. Nyoe teungoh nyoe cit lok blah Kawakib Durriyah, neukalon hinan bak wassalatu wassalamu. Meutuléh hinan, na hadis kudusi, Allah neukheun meunoe, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika bin nar." Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa izzati wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, han lôn azeueb, man tusamma bi ismika, ureueng nyang boh nan lagèe nan gata, hai Muhammad, bin nar, dalam nuraka. Jadi, ureueng nyang na nan lagèe nan Nabi, han geuazeueb dalam nuraka. Nyang keujeuet tanyoe teuka ramé-ramé aneuk, meusti tanyoe nyang le aneuk, hana si nyang hana aneuk. Nyang kana aneuk na mulhèe peuet teulahé agam boh nan Muhammad saboh lam kawan. Keubeureukat. Dan han jiéjek-éjek jih. Sebab sifeuet geutanyoe teungku meunoe teungku. Itanyoe watèe jiéjek lé presiden Perancis tanyoe putut-putan nan si Marcon. Hana kutu'oh nan lôn. Oh, hantom lôn baca-baca nyan. Si Marcon nyan laju lah takheun. Nyang presiden Perancis nyan jiéjek Nabi Muhammad, trok keunoe Bangka Jaya beungèh ureueng. Na ureueng watèe geukalon kaca aqua, geubloh-bloh kaca aqua. Beungèh geuh, sebab geupeugah bak aqua nyan pih na saham Perancis. Na ureueng moto-moto itot beungèh keu Perancis. Nyang aneh, Perancis, presiden Perancis hina Nabi Muhammad beungèh. I rumoh tanyoe jihina Nabi Muhammad takheun. Aneuk tanyoe nyoe cukôp seuréng neuku ban taboh nan aneuk miet Muhammad. Asai meureumpok ngon ihôi, Muhammad bheng dua buntut keujeuet kaméng. Nyan leubeh parah daripada presiden Perancis. Ha? Leubeh parah nyan ngon presiden Perancis nyan. Maka bèk peugah bak aneuk miet, hanjeuet éjek-éjek lé nyan, bèk éjek. Hanjeuet éjek nan Nabi Muhammad, desya teuh. Na ka deungoe nyan? Pakon lôn peugah meunan, sifeuet ureueng Aceh, nyoe sifeuet ureueng Aceh. Meunyoe gob han taéjek, droe teuh taéjek. Nyoe sifeuet tanyoe ureueng Aceh. Ci neukalon teungku-teungku nyang na di Jawa macam model leumah bak TV, na tom taéjek. Na teungku nyang model meunoe saboh nyan, satiek-tiek suboh gobnyan tabi-tabi. Keunan jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Na ureueng éjek? Hana. Na Umi Pipi, na, peue kheun nyang Mama Dedeh, na lom ureueng inong Ibu Qurratun Ain, macam bunoe sampai jeuet keu juri cinta, gok meucewek gobnyan juri. Di mana banyak? Tapi aneuk soe jeuet? Tapi teungku di Aceh dia jeuet. Sampai lôn peugah ureueng pasoe-pasoe bak YouTube lôn nyan, bak pasoe bak YouTube ada jadi beukapoh keu mandum. Peue hanjeuet bagi dakwah, Teungku, kon hanjeuet bagi. I kah ka mita péng tapi diejek lé gob, watèe diejek lôn tan ka peureumeun. Dum ituléh bak dakwah bak YouTube, sa sini baca komen, bak ituléh, ituléh komen. Teungku peugah lawak, teungku peugah lawak ituléh. Teungku nyan péng lam ulèe. Ipeugah teungku nyan péng lam ulèe. Iji umpang péng lam bungong nyang hana teupeugah. Dan hana soe bala. Watèe diejek teungku, tanyoe teutap taejek. Jangankan jih sini umi, lagu mantong lôn peugah. Lagu gob mantong taejek tanyoe. Lagu Ayu Ting Ting macam ikheun, "Ke mana, ke mana, ke mana." Mantong taejek tanyoe. Iteubiet lagu lom, "Sambalado, sambalado, sambalado." Mantong taejek. Teubiet lagu lom saboh trok, "Ayo goyang dumang, walau ulèe mumang." Mantong tapeugah sesuai. Tapi ban takheun lagu droe watèe cit ka ureueng ejek. Hana patéh ran. Ha, neuulôn kheun lagu jameun saboh. Nyoe hana meusoe peungarang, tapi lagu nyoe cukup seumangat cit keu jameun. Ci deungoe, ya. Aneuk meutuah, ka duek ngon ibu pah tiga, habéh lagu nyoe ka éh. Ka deungoe, bah? Ka deungoe, ya. Ci deungoe, ci deungoe mi neu, bah. Lagu Bungong Jeumpa. Na tom deungoe, kan? Bungong jeumpa, bungong jeumpa, meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Nya. Nah, ni. Bukan rekayasa, ka lôn peugah. Meujampu mirah. Hai. Putéh kuneng meujampu mirah, ék gajah. Na tom deungoe gajah meunan, eh? Bukan gajah ma jih peulara lagèe. Ka neupatéh ka lôn peugah. Nah, maka ho ureueng po HP nyoe. Nyang po HP nyoe bèk peuék bak YouTube kata lôn peugah. Peuleueh. Hana doa aku. Ha, bèk peuék-peuék bak Facebook. Maka malam nyoe meunyoe keuneuk deungoe dakwah, peuleueh HP-HP duek deungoe. Hanjeuet share dakwah kon hanjeuet, bagi dakwah silakan. Yang pertama cara tadeungoe dakwah, tadeungoe keudroe, taamal keudroe, lheueh nyan tapeugah keu, kon peuék bak HP hai tadeungoe. Sakét that ulèe. Ilôn ka lôn piôh dari dakwah mi. Ya, dan lawét nyoe pih mantong ka mulai lôn jak, ya lôn eu teumpat lôn jak. Cuma karena pak ureueng nyoe ka geutrok bak lôn geujak keudeh, ka keu lôn jak keunoe. Man ka beu bak lôn jak dakwah cit. Ya, meunan. Buka lé. Ha, ka lôn puwoe bak that, meunyoe meunan nan Nabi Muhammad, ejek-ejek ni. Ka ejek laén, bèk ejek-ejek nan Nabi Muhammad. Bèk sampai keu Muhammad bèng turun tu teukejut kaméng. Ha, pura-pura yue apui, pula pingkui lawa kaméng. Ejek-ejek. Maka meunyoe na neukhanduri di rumoh, nan deungoe, meusti neupeugah khauri di rumoh. Neuundang teungku, neuundang ureueng sidroe lam kawan nyan, nyang nan Muhammad untuk pajoh khauri. Nak beureukat. Neupeugah rapat, pat nyang neupeugah rapat, boh neupeukawen aneuk, neuundang ureueng nyang nan Muhammad untuk pajoh khauri. Sampai watèe lôn beuet uroe jih lôn tanyong bak Abu, Abu Keunirè, na tanyong Abu Keunirè? Lôn tanyong bak Abu Keunirè watèe nyan, "Abu, meusti Muhammad nyan pancuri kiban, Abu?" Trok bak ayat nyan lôn tanyong. Geuseuôt lé Abu hana peue, dak pancuri, pancuri. Cuma, iji kan hablum minallah sagai, wa hablum minal polisi. Ya, urusan dengan Allah, urusan polisi hana urusan ngon geutanyoe. Taundang laju. Cuma cara undang sagai. Bèk sampai dak akhé nyoe meunoe. "Assalamualaikum, Muhammad pancuri, enteuk malam langkah bak khauri." Nyan jeuet nyan, lima ni jak lé. Artinya itu kemuliaan Nabi Muhammad, nan Nabi mulia. Hai mi, Nabi nyang keuphon geupeugah lé Allah peue Nabi, na teuingat? Nabi Adam. Jadi Nabi Adam bahasa ureueng Beulandeh number one. Nomor one. Meunyoe bahasa kamoe di Arab, nomor wahid. Nah, wahid artinya nomor satu. Maka lôn dua nyoe lôn bui sa, lôn bui sa. Nyang keujak na lôn karat-karat, lôn adak Fakhrul Razi di Jakarta, lôn bui sa teutap lôn. Nyang keujak lôn na lôn karat, na, peue karat macam ka lôn bui sa, ka di tangan lé. Cuma meunoe lôn bui sa lôn tuan Haji Fakhrul Razi kan lagèe lôn bui sa rukok Panama. Kok Panama bui sa nyang lagoe ji Samsu nyang keunan di misi tu. Beutôi-beutôi leumbôi sa nyan. Watèe taubah kurab nyang göt, cam leumbôi 16. Ya kan? Ha, leumbôi sa ka keuh meunan. Adak jameun leumbôi sa bak baterai, baterai Eveready meulagot tali. Ka. Nabi Adam, sideungoe lôn peugah keu Nabi Adam, dia, nyoe padahai ka sering tadeungoe cit, tapi tadeungoe, ya, ka rata babah dim kan, ka lheueh tadeungoe. Cit neueu nyang lôn peugah nyoe keulebihan Nabi Muhammad. Allah neupeugét Nabi Adam, neupeugét Siti Hawa, bandua droeneuh nyan, ka keuh kareuna neupeugét syeuruga, neupasoe lam syeuruga, na bak kayèe nyang han geubi pajoh boh. Boh kayèe nyan han geubi pajoh lé Allah boh kayèe nyan. Tinggailah Adam ngon Hawa dalam syeuruga. Nabi Adam tok dua ngon Siti Hawa, hana ureueng laén. Tapi hantom jiteubiet su bak Nabi Adam nyoe, hantom geukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Hantom geukheun. Padahai dua geutok. Ya, Nabi Adam. Tapi na aneuk muda di Bangka Jaya, Teungku, ijeuet kheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua." Itanyong lé cewek, nyang laén bak, nyang laén ngontrak jih. Teungoh iduek dia, ka icok, ka ijak lé ngon, hai ka bi Honda keunoe pulang, ka icok Honda lé ngon. Dudoe teungoh imat HP, jak abang, "Ka bi keunoe HP lôn, keupeue ka pakai HP lôn lé sabe?" Ka icok HP. Dudoe ikheun lé adék, "Silap lôn bang keunoe, silap-silap icok." Dudoe itanyong lé cewek, "Donya milik kita berdua, nyang ata droeneuh teuh bang, pruh jibi geuntot nyan nyang asli." Nabi Adam ngon Siti Hawa tinggai dua lam syeuruga, ka keuh tamong Iblih. Iblih watèe nyan mantong jiteubiet tamong lam syeuruga, mantong udép paspor. Tamong lam syeuruga meujak rayu teuh Nabi Adam. Nyoe singkat lôn peugah sabab ka sering neudeungoe geutanyoe kan. Sehingga rayu Nabi Adam yue pajoh teuk boh kayèe nyan, iboh nan khuldi, khuldi kekal. Jadi singkat cerita Nabi Adam ngon Siti Hawa ka neupajoh boh kayèe nyan. Meunan lheueh neupajoh teungku, suah teusuet pakaian syeuruga. Teusuet bajèe tu. Teulhon Adam ngon Hawa, kulah kama nyang na bak ulèe pih rhot. Ka teulhon bandua. Rupanya hikmah nyang paleng rayeuk teungku, Allah geupeugét peubuet dodoi droeneuh. Donya, bèk dodoi. Peubuet Allah geupeugét dodoi. Allah neupeugét donya. Watèe neupeugét donya, neucok Nabi Adam ngon Siti Hawa neupeutreun bandua keunoe donya. Neupeupisah lé Allah. Saboh riwayat Nabi Adam di India, Siti Hawa keudéh u Meukah. Bak teumpat geuboh nan uroe nyoe Jeddah. Nan tukang geuboh nan Jeddah? Jiddon nenek laki-laki, jiddah nenek perempuan, jiddatun nenek perempuan. Nèk inong bahasa geutanyoe. Nyang keu nèk inong manusia. Meunyoe neujak u Jeddah na ipeugét lagèe stadion ipageue manyang lagèe pi meunyoe ipeugét lagèe meunan. Nyang hinan na kubu Siti Hawa. Nabi Adam di India, rupanya hai mi. Watèe neupeutreun Nabi Adam keunoe u donya, geupeutreun Iblih lom, Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun u donya. Meunan treun Iblih u donya ngon tuho ijak u laôt. Iblih phon itreun keunoe u donya u laôt ijak. Nyoe, yo, teuma tapeugah sabab droeneuh toe binéh laôt. Ha, geukheun lé lakoe, "Neukèe kujak u laôt, peue kèe Iblih?" Neudeungoe bah abéh jih, bèk neukoh-koh, cit deungoe. Iblih ijak u laôt ka jak keumawé lagèe droeneuh. Ijak u laôt, jak peugah teuh bak eungkôt. Watèe ka neupeugah eungkôt lé Allah. Ijak bak eungkôt, jak peugah lé Iblih, "Eungkôt, Nabi Adam kan ka geupajoh boh khuldi, Nabi Adam ka geupajoh larangan Allah, Nabi Adam ka geukutok lé Allah." Jak meuupat, jak meuupat lé Iblih bak eungkôt. Nyan, rupanya di eungkôt nyoe bai deungoe mi peugah-peugah teuh mandum. Meusi kon lôn peugah teuk neulok kitab, kitab Mukasyafatul Qulub. Ya, lam kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya jak peugah teuk eungkôt meupeugah-peugah ni. Rupanya ka meupeugah-peugah mandum. Allah di, meunyoe basa geutanyoe, Allah di, oh, neukheun lé Allah Taala nyoe eungkôt nyoe han keumah nyoe, takot panyang lom peugah-peugah. Neucok lidah eungkôt neutarek lé Allah. Nyang keujeuet ubena makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah eungkôt. Tikoh na lidah, uleue meucabeueng lidah, leumo ubé silop swallow lidah, ikeubeu ubé silop mirado urea lidah. Mandum na lidah, nyang hana lidah, ya, dia kamu pat, pakon eungkôt hana lidah. Hana patéh singoh neu, tiba lé muka eungkôt olahraga, neuseutôp, oh, dong ilèe. Na eungkôt nyang na lidah saboh. Tu'oh lé ureueng muka eungkôt, nyang pat eungkôt, empat lidah kèe cok. Pakon geupinah lidah? Karena galak meuupat. Maka ureueng nyang galak meuupat, nya, ka itamong keunan. Nyang galak-galak kheun keu gob, ureueng nyan nyang galak meuupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Di akhirat geupinah lidah, di donya geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh? Watée maté. Teukeunok maté galak mupat keu gob. Fatihah. Geubeudôh geuimeum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teuset lidah. Beutôi dong imeum peue, oh, ma keu, oh. Nyoe peugah, oh, bak. La ilaha illallah. Beutôi keu imeum, jadi maté mah. Undang-undang kok pakai, oh. Karak aku. Maté, maté ju, oh. Teungoh awai, benteng maté ka seupôt maté. Lé maté seupôt, alèh nyan singoh ka, lé ureueng nyoe teumanoe singoh, lu ka poh 12 barô teunom, hana teumanoe lé, ngaji ka jeuet. Nah, kan? Maka kamoe idéh meusti, nyoe lakèe meu'ah, nyoe contoh ka hana keujadian. Di gampông lôn pun meusti nyoe ka mugreb tinggai. Nyang ureueng-ureueng nyan geucok teumanoe ju karena ka jeuet najih. Geupeugleh sagai, geupeugleh kan geuteumanoe, geupeusuci bak najih nyan. Geuteumanoe singoh watèe geuneuk teunom. Ya, mana? Itanyoe na gampông ladôm meunan, ureueng nyoe ju geuteumanoe, geukeubah teuh manyèt, singoh ka jeuet ék lom manyèt. Ka meubungkôh jih, meugeutseumayang teuh lé ureueng, hantah seumayang ateueh manyèt meunajih. Ka jeuet darah lom. Meusti kana manyèt meudarah kadang-kadang jeuet lom hana tadong ka, ka jeuet lom singoh. Meunajih, meunyoe najih hanjeuet seumayang, ban hanjeuet seumayang kiban teunom. Dosa. Ya. Lagèe tanyoe meunoe keunan. Tasie leumo, tacok sie leumo nyan kan, tasuci, tapeusuci sie leumo, tarah ngon glé. Geucok teuk lé ureueng nyang meukat-meukat mi, geucok ureueng nyan bak kawat meugeulhat inan. Rupanya iteubiet darah lom dudoe, darah lasoe nyan. Kan najih nyan. Tapi di ureueng nyan hana geurah lé dudoe, geupeugah hana mamèh sie, geupeugah. Meugeusie teuk lom geuboh dalam mi, ka meunajih ipat ka jeubiet darah. Ya, maka geupeusuci nyan ureueng nyan geurah ngon glé, geuboh ié boh kuyun, bèk teubiet lé darah. Darah lasoe hana teubiet, hana peue-peue. Meusti teukeudi teubiet, nyan nyang beureumasalah. Nyan pernah lôn tanyong bak Abu Paloh Gadeng uroe jih. Watèe geuseumeubeuet Abu, lôn tanyong, "Abu, meusti teukeudi ka lheueh geurah ngon glé Abu, geucawiek bak kawat geulhat cukôp trép, dudoe mi teubiet darah habéh. Abu teukeudi teubiet darah lom paki." Beutôi Abu Paloh Gadeng, "Peue teukeudi di man cit ata ka teubiet?" Nyang hana teukeudi, ata hana teubiet, nyan cit ka teubiet, peue teukeudi re. Ikhem gok-gok gara-gara pertanyaan lôn. Nyan najih lom keuneuk bu, ya, payah kusuci keulai. Hanjeuet lé, tapi tanyoe meunan. Nah, boh manyèt lagèe nyan lé keuneuk peugah. Kai lé? Meunyoe kon lôn peugah, tanyong bak Abu lom teukeulai, kadang ragu na. Nyang lôn peugah bunoe, Nabi Adam nyoe ka geupeutreun bunoe. Rupanya Nabi Adam meunan treun u bumoe nyoe, teungku, klik Nabi Adam. Mo basa ureueng Pidie. Geumo Nabi Adam, un, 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 geuklik. Pakon geuklik? Teuingat geuh ka salah pajoh boh khuldi. Allah han geubi pajoh, gobnyan ka geupajoh. Dubna trép geuklik Nabi Adam. Kon siuroe dua uroe, kon siminggu dua minggu, kon sibuleuen dua buleuen. Na riwayat rab 300 thôn geuklik Nabi Adam. Klik sabe-sabe, geuklik sabe-sabe. Ié mata Nabi Adam ro teungku cukôp jai. Itreun ié mata ka lagèe krueng keudéh. Rupanya timoh bak kayèe dua macam bak ié mata Nabi Adam. Nyang peurtama bungong lawang kléng na. Bungong lawang nyan bak ié mata Nabi Adam. Nyang keudua pohon kayu manis, kulét manéh. Nyang keujeuet kulét manéh ngon bungong lawang kléng tatiek lam kuah lom. Pakon jeuet bak ié, ié deuh ié mata Nabi Adam. Mang geuseuôt lé ureueng, hana lagèe teubiet ié mata lom, ci neucok bungong lawang kléng ngon jarak ngon kulét manéh neutiek lam kuah, beubrat neutiek ngipo kuah lam mata, teusat lom teubiet ié mata. Dudoe Allah neupeugöt binatang. Watèe jeuet binatang, ibeudôh binatang, jak jieb lom ié mata Nabi Adam. Ijieb ié mata. Watèe ijieb mangat that ié mata Nabi Adam. Ipeugah lé binatang nyan sabe-sabe binatang, "Hai, mangat that ié nyoe, kôb leumak ié nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ka ié jép lom." Geulapor bak Allah lom, "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyoe ka jép-jép lôn, ya Allah." Peue ikheun, ipeugah ié mata lôn mangat that, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon ié jép, beutôi. Malah leubeh nikmat, leubeh leuzat, leubeh mangat bak lôn," kheun Allah, "daripada bak jih. Leubeh nikmat di sisiku." Pakon? Ié mata ureueng nyang klik ingat keu donya. Maka lhèe boh ié lam donya nyoe nyang paleng göt. Nyang peurtama, ie nyang iteubiet sigoe tok iteubiet, hana iteubiet lé sampai kiamat. Meunyoe lheueh kiamat ho, sigoe tok iteubiet. Nyan ie nyang paleng göt. Nyang keudua, na ie lheueh iteubiet hana ipiôh-piôh sampai kiamat. Nyan nyang paleng göt. Na sipeue teuk ie nyang paleng göt, teungku, payah bak iteubiet. Peue ie nyang paleng göt lam donya nyoe? Ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Nabi tanyoe pernah ureueng watèe ka muprang, sahabat ka hék, ka teutiek-tiek lam padang pasir, hana ie, ka grah, Nabi neupeugöt jaroe manoe. Nyoe bak jaroe Nabi nyoe iteubiet ie, meurupa-rupa ureueng jeuet mandum puas ureueng. Nyan keuh ie paleng göt, sigoe tok iteubiet. Hana iteubiet lé sampai kiamat, Nabi hana lé pat iteubiet malah. Ka? Nyan. Nyang keudua, na ie nyang lheueh iteubiet, hana ipiôh-piôh sampai kiamat. Ie nyang iteubiet bak gaki Nabi. Nabi dah, Nabi Muhammad, kon Nabi Ismail. Nyan keuh ie mon Zam, ka hana tho ie mon Zam. Ie mon Zam-Zam hana tho. Malah geupeugah lam kitab, soe nyang seuring jieb ie mon Zam-Zam, na kemungkinan watèe maté seulamat. Rupanya ada sebuah dorongan besar daripada ie mon Zam-Zam, ureueng nyang jieb seulamat iman. Keujeuet beuna neujieb ie mon Zam-Zam. Man pakriban cara, Teungku? Hai ka tajak u Arab tajieb, meunyoe inoe di Bangka Jaya kok, inoe nyan payah tajieb. Nyang keudua, nyang keulhèe na ie di Bangka Jaya nyoe cukup göt ie nyan. Ie ék peulon apui nuraka. Apui nuraka ék peulon, tapi payah bak iteubiet. Pat ie nyan? Ie bak mata geutanyoe umat Muhammad nyang teuingat keu desya. Watèe teuingat keu desya, brum iteubiet ie mata nyan. Ie mata nyan ék peulon apui nuraka, tapi payah bak iteubiet. Cit payah nyoe. Ci neuwoe teuk, abéh neuwoe dakwah, ka jula teuk neuwoe dakwah, trok rumoh neupeulon lampu-lampu, neuduek lam seupôt, neupakat ayah aneuk miet, taduek meu-15 menit, taingat keu desya. Beuiteubiet ie mata. Meunyoe reutak tanyoe mi uroe nyoe, teuingat keu desya cit kon teuklik dikhem. Ban taduek sab geuingat lé ayah. Geutanyong lé ma, "Pakon neukhem?" "Kiban neukhem, kuwatèe tameucewek dua nyang kubalap idangèe rot lam blang." Duda meugeukhem teuk mai. Geukheun lé mai, "Keu watèe rot lam blang nyan, keu ilôn até-até nyoe droeneuh lah ék keu beuh." Beuteuingat keu desya, payah. Ya kan? Ha, ureueng inong malam-malam uroe raya, cit taingat keu desya, dum na le desya, tamupat takheun keu gob, tinggai seumayang, hana tapuasa, tabuka aurat, hana tajak beuet, taingat keu desya, tateun apui nuraka. Kri, taklik dan mengadu, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, teun apui nuraka droeneuh, ya Allah. Malam baroe kuteun boi ipo apui teuh jaroe mantong sakét, ya Allah, sampai malam nyoe, oh Tuhan." Nyan ie mata brum uroe nyan geutampong lé malaikat, geucok geupeuek lam nuraka singoh, keunong bak muka leupie bak dada, meusak-sak bak gaki, ya. Tapi na ureueng inong Bangka Jaya meunan uroe raya ubé raya geuklik, ubé raya. Tapi kan ingat keu desya ubé raya geuklik. Lakoe paléh. Lakoe paléh. Taloe-taloe takue akai geupeubloe inong laén geuba. Rupanya beungèh keu lakoe sabab meukawen lah. Oh. Nyan ie mata nyan geutampong jih lé malaikat. Watèe geupriek lam nuraka teungoh, lagèe geupeuek peurtama. Apa-apa laén keunan meudua. Itu ujian ya. Ya. Ya Allah, Allahumma hawailana wa la alaina, ya Allah, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hana peue-peue, hana peue-peue, insya Allah. Ha, neuduek ju dak teukeudi ujeuen, nyang insya Allah lôn han bulut nyan. Droeneuh toe rumoh, hidup mihôi. 4 jam perjalanan baru empat rumoh. Ka, BO dia lôn mau peugah, inoe abéh nyoe tak woe ju. Nabi Adam neuklik sabe. Watèe neuklik Nabi Adam ingat geubak kutreb ka karab 300 thon. Barulah teuingat Nabi Adam keu Siti, teuingat keu Siti Hawa. Ban teuingat keu Siti Hawa beudôh Nabi Adam geujak teuk. Ho geujak, keudéh u barat keu. U barat geujak. Uroe cukôp tarek, na leueng tan timoh meusineuk, bak kayèe tan timoh meusiba. Beudôh Nabi Adam jak, sabe-sabe nyak sitat Siti, trok u Meukah. Watée trok u Meukah, meureumpok bukét, saboh bukét manyang. Ingat Nabi Adam, bah taék ateueh bukét nyoe. Meunyoe tadong ateueh bukét, mudah takalon ureuëng dimiyueb. Ék Nabi Adam keunan ateueh bukét nyan. Watée trok ateueh bukét, neumeudoa Nabi Adam. Hana peue-peue miyueb, bèk udeb. Ha. HP teupeu HP, enteuk ka tamong ie. Bèk sampai deuh lôn dalam buhuk lom. Padahai HP nyan tamong ie. Ka. Hai miyueb, nyoe teungoh tapeugah keu ceurita mulod, kan teungoh tapeugah keu ceurita Nabi Adam. Itu ujeuen, meudoa ju, meudoa kan. Peugah-peugah ju, teukeudi ujeuen keunong watée, ya Allah, dan keuneuk peupuléh peunyakét nyang na bak lôn, ya Allah. Ngon ie ujeuen malam nyoe. Akhé nyan, ya Allah, dan nyoe hana sakét, lagée nyoe itreun ujeuen, beutreun desya bak tuboh lôn, ya Allah. Ya, beuna. Abang kamu masing-masing meudoa ju. Ladé bèk meudoa, meunan ramé-ramé hai meupeugah nyoe. Ka, lheueh meudoa Nabi Adam, "Ya Allah, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah." Meudeuh teuk Siti Hawa jih. Siti Hawa teungoh neujak. Rupanya, hinan bak bukét nyan geutueng doa Nabi Adam. Maka geuboh nan bukét nyan Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah, kasih, bukét kasih sayang. Nan teupat? Lewat Guha Jepang keunan. Maka meunyoe na tajak u haji, tajak umrah, iba bak bukét nyan. Meunyoe tajak keunan, tiek peuleumah bak bukét nyan, ateueh bukét nyan na tugu saboh tugu. Tugu nyan, tugu raya ipeugah. Ya, meunan. Lôn tuan 2014 jak uroe jih, roh salah ék. Salah ék meunoe Teungku, watée phon tajak, karena ramé-ramé ureuëng plueng laju trok keunan nyang ba payong lam tali uroe ék laju, idong roh lôn ék rak likot rupanya. Watée taék nyan, aneuk batée ubé-bé raya lingkeue ék ateueh aneuk batée nyan. Padahai watée 2016 lôn jak umrah, barô lôn tuan kalon rak noe rak keu na reunyeun ipeugah. Peugah, ipeugah reunyeun seumén meunan taék manyang keudeh watée lagée. Wah Jepang kan, tapi lôn hana neuteupat cit lôn jak. Taék watée nyan. Rupanya watée taék rak likot, lôn kalon pamflet saboh ituléh. Peue ituléh bak pamflet nyan, nyoe basa tanyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi cici-cici na, hai bi tuléh-tuléh. Rupanya ban tatrok keunan bak tugu ya, ka peunoh hai ceue lé ureuëng. Iba sipidol, ipeusewa sipidol keunan tuléh. Peue geutuléh lé ureuëng nan teupeu? Tuléh nan jodoh. Nyang agam geutuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong geutuléh nan ureuëng agam, awak bahasa Indonesia tuléh bahasa Indonesia, awak Arab tuléh bahasa Arab. Ka tuléh-tuléh nan bak tugu nyan. Ha, tuléh, tuléh jodoh. Ilôn tuan ban trok keunan ku, hana pat tuléh lé. Ka peunoh tuléh lé ka. Halong jeuet tuléh bak ateueh ata gob. Yo tu ban tuléh jodoh, roh ateueh ata gob, meusti geurôh jodoh. Keubeutulan nyan jodoh gob, rot keu lôn, ka buet lôn ngon gob. Baik dan pakai. Padahai nyang geuyue kon geuyue tuléh, peue cit geuyue meudoa. Nabi Adam geuyue meudoa. Nyang keujeuet asai ka lheueh tuléh-tuléh nyan, ureuëng ka duek nyang ateueh aneuk batée nyan, cit nyang ka Haji Fakhrul. Ya. Haji Fakhrul Razi, cit tayong bak geuhnyan. Nyoe dalam beurah nyan duek lam lungkiek aneuk batée. Batée ubé-bé raya, meudoa tu. Nyang meudoa peue meudoa teuma. Hai Nabi Adam geulakée jodoh, le that ureuëng lakée jodoh mantong nyan. Aneuk nyang muda-muda, aneuk nyang muda-muda. Apa aneuk muda? Pak, peureté dong nyang bawa tuboh. Nyan trok keudeh meunoe meudoa. Nyan ka lôn prediksi pasti meunan doa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih. Beda nyoe dah gadih. Saban-saban mandum hi lagèe. Oke. Hana tuho lam tuha lawét nyoe, pih bulèe kuning raya geuh nyan, hana gadih keucil. Nyang gadih-gadih trok keudeh meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha, nyang ka tuha. Ah, beutôi duek bak teras. Kana cuco-cuco, trok keudeh jak ngon peurumoh. Trok keudeh, meulakèe cit. Man peulakèe dulu, lakèe jodoh. Man kana dulu, lakèe tamah. Nyang peurumoh wi likot, geukheun bak peurumoh nyoe, "Amin beuraya," geukheun, "Amin beuraya," doa beu baca. Lam até meudoa bèk deungoe peurumoh geuh. Ya Ilahi, lam até geuh, lam até. Meunyoe rayeuk lôn peugah, deungoe lé ureueng idéh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Ya, saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng Bangka Jaya, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. Di peurumoh likot, hana deungoe doa lakoe, meugeusot, amin. Nyang abéh gura lé geukheun amin, ingat nyang pih na doa droe geuh. Hana peugah-peugah bak lakoe lam até, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Geudeungoe lé malaikat, ikeue lakèe tamah likot peugah bèk lé, nyoe toh nyang beutôi kuan tok ulèe bandua geuh jibiak gam lé. Nabi Allah Adam, 'oh lheueh neumeudoa beumeureumpok ngon Siti Hawa, keu ka deuh Siti Hawa deh. Beudôh Nabi Adam, treun jak meureumpok ngon Siti Hawa. Bak meureumpok ngon Siti Hawa nyan geuboh nan Padang, kuta Arafah. Arafah artinya kenal mengenal. Meuturi keulayi Adam ngon Hawa, 'oh lheueh treun dalam syuruga. Ya, ni sama. Ha, nyan meunyoe teukeudi neujak u haji, teungoh iba droeneuh Padang Arafah. Jadi beda ngon umrah. Umrah hana wukuf jih, nyoe teumpat wukuf. Lam Padang Arafah teumpat wukuf, maka kheun Nabi, "Al-hajju Arafah." Haji itu adalah beuna wukuf di Arafah. Meunyoe hana wukuf, nyan hana geuboh nan haji tanyoe. Maka ureueng jak u haji nyan watèe trok watèe wukuf, beusakét geuiba keunan. Lé ambulan, jiangkot lé ambulan nan. Maté, beumaté lam Padang Arafah. Watèe maté geuh nyan barô iboh nan haji. Meunyoe tajak umrah, nyang keujak hana wukuf. Jak kalon mantong, jak peuleumah nyan. Nah, meunan. Kan? Nyang watèe wukuf lam Padang Arafah nyan hinan taéh, hinan lam na tenda, ibu geuh. Tenda anti api. Han tutong nyan, tatot hai pajoh tenda nyan. Pakai AC pui dalam, hinan wukuf. Nyang kapai teubang hai meutuah helikopter bebe meulasah nyang raya. Udah raya heli gob ipo rak teuh ipantau tanyoe lam padang nyan, Padang Arafah. Watèe taéh malam di Mina, teutiek-tiek tanyoe inan mieu. Watèe taeu hana meuri nyan keuh barô tateupeue inan lam kawan nyan hana camat, lam kawan nyan hana bupati inan, hana geuchik inan, hana teungku lam kawan nyan. Pakon saban mandum putéh. Putéh mandum lagèe manyèt. Ya Allah, hana meuri bupati-bupati pih pakaian nyan. Ibu peti pih lagèe nyan, hi tanyoe lagèe nyan, anggota dewan lagèe nyan, tanyoe masyarakat lagèe nyan. Mandum saban di lam padang nyan, nyan keuh barô kri teuklik, ya Allah, dan ku meunoe lam padang mahsyar, oh Tuhan. Rupanya kamoe lam donya hana beda, ya Allah, di sisi Droeneuh nyang beda cuma ibadat. Maka Nabi Allah Adam man meurumpok Siti Hawa. Hana geutanyong bak Siti Hawa, "Ho bajak barokon? Bak rumoh soe ka piôh?" Citan ureueng po keuneuk piôh. Watèe ka meurumpok seunang até, iteubiet su lam babah. Rabbana zalamna wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana. Wahai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka muzalem droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, kamoe ureueng nyang rugoe, ya Allah. Sineuk mieu Nabi Adam sigoe geupajoh larangan Allah, geupeugah, "Rabbana zalamna." Lôn ka lôn zalem droe, ya Allah. Nabi-nabi tanyoe meunan. Nabi Yunus iuet lé eungkôt, watèe lam pruet eungkôt geupeugah bak Tuhan, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Tidak ada Tuhan kecuali Engkau, ya Allah. Inni kuntu minadh dhalimin. Lôn nyoe ureueng nyang zalim. Nabi Yunus peugah zalim, Nabi Adam peugah zalim, Nabi tanyoe, Nabi Muhammad. Leubeh le lakèe amphon dosa ngon geutanyoe nyang meudosa. Nabi tanyoe hana dosa, tapi sabe-sabe, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah," sabe-sabe. Geutanyoe kadang lheueh astaghfirullah tateunak kok. Tabuka puasa, "Allahumma laka sumtu," ya Allah, keu Droeneuh ya Allah. "Wa bika amantu," keu Droeneuh lôn meuiman ya Allah. Dan kuplueng maté lampu lét ma keu PLN paléh. Tapeugah tameuiman keu Tuhan, PLN tateuna. Nyan dah. Astagfirullah, kadang-kadang deungoe astagfirullah bak Samadiyah. Astagfirullahalazim, allazi, plup, plup, maté listrik. Ma PLN haram jadah. Cit Yahudi nyan. Apakah Yahudi tinggai nan padahai tetap berasa Abang Mael nyan? Ya, ni sifat dia. Nabi tanyong hana pre-pre lakée amphon bak Allah. Cit kalon Nabi Adam peugah salah, Nabi tanyong padahai cit tan salah, tapi peugah salah. Maka ureuëng nyang paleng gét lam donya nyoe, ureuëng nyang peugah droe salah. Nyang paleng brok lam donya nyoe, nyang peugah gob, ya, cit-cit timang-timang Melayu. Tanyoe soe tapeusalah tadi? Tanyoe masyarakat tapeusalah Pak Camat. Peue camat, hanjeuet pakai keu camat, tapi camat nyan pakai cit. Beudôh Pak Camat geupeusalah lom bupati, bupati peusalah gubernur, gubernur peusalah keudeh menteri, menteri, oh, Jokowi salah. Sangkira tatem peugah droe salah lagée model nabi-nabi, meugabuek dak? Penjara tapeugét, beuraya tapeugét penjara, hana sibok polisi Teungku. Bahkan ureuëng mandum mengaku salah. Ban beungoh Teungku, lheueh seumayang suboh, beungoh mantong, ka trok bupati Teungku lam penjara. Bupati, ilikot staf. Seurawal bupati leungkap. Geuduek jih nan bupati. Bupati laén pih trok keunan, tanyong, kuota sagoe nyan, peue kuota péng 12 miliar baroesa na meuho. Pane na keu cit salah. Kamoe bupati le that nyoe pulan salah pulan. Am tampôh meulikot bupati likot nyan siap ka trok lom rata trok ju bang beungoh camat. Kan maaf Pak Camat dengan contoh. Dan nyang lé bupati droeneuh peue camat, peue jeuet meunan ka. Pun tanyong gob Pak Bupati, meudroe lagée nyan. Gét, duek ju sagoe nyan. Likot nyan anggota dewan, lôn meutamong anggota dewan. Nyang peue partai sagoe nyan, beda tanyong lé partai meunyoe ka keunoe. Saban teumeudu. Merasa diri bersah. Ilikot nyan ka teulat bacut, ka jula. Pak Geuchik. Di Pak Geuchik geuteumé jak jép kupi lé. Ka geuchik-geuchik pih ka keunan. Kamoe geuchik pih lagée apa nyan. Dudoe likot nyang ka teujak Teungku Imum. Naik kanu Teungku Imum. Teuma nyan cit. Si. Mai likot nyan kan tanyong laju ramé-ramé. Duek lam penjara mandum. Dudoe geutanyong lé bupati, soe lom di luwa. Hana lé ureuëng. Meunyoe hana lé ureuëng peubuet dalam penjara mandum. Mari kita introspeksi diri, tapeurbaiki droe teuh meunyoe meunan. Bujak tamumat-mat jaroe, tateubiet lom tapeurbaiki ata nyang ka salah nyan. Meunyoe meungaku droe salah, hana bu. Rumoh tangga tanyoe pakon karu, sabab hana tem peugah droe salah. Meunyoe tem peugah droe salah, hana bu. Beudôh lakoe geuwoe teungoh malam. Di lakoe pih geubloe Honda, brok i Honda, meusén, meusén Sinso. Hana geubloe. Hana teuma geutanyoe bloe HP, keunan tabloe HP jameun, tidak ka hana sinyal. Rupanya roh tabloe HP Motorola, di dalam moto mau pané. Ban woe lakoe. Tidin. Beudôh peurumoh geuplueng. Jak buka pintoe. Meunan buka pintoe, geutukang jaroe lakoe geucom. Geukheun bak lakoe, "Puta lôn peugöt, Bang." Ya. Jadi, ureueng inong nyang salihah, watèe woe lakoe geutanyong, "Puta lôn peugöt." Bèk tanyong pané. Meunyoe tatanyong pané, nyang keu awak nyang karu. Hana patéh. Jinoe cit neuubah gara-gara tanyong pané. Ban meunan trok lakoe tanyong, "Pané neuwoe?" Seumiki lakoe pat ka woe. Peudawa. Peudawa, idi, idi, peudawa. Peudawa nyan na dua boh, na peudawa rayeuk, na peudawa puntông. Geutanyong lé peurumoh, "Peudawa teuh?" Geupike lakoe ngat singkat cerita, peudawa puntông, nyang puntông dawa. Peudawa puntông. Ternyata timbul pertanyaan laén bak peurumoh, "Bakso." Bak Sidon. Sidon teuh. Sidon Bang Din. Bang Din teuh. Bang Din ma keuh. Beutôi lé, bro. Oh, memang macam. Macam, anu. Karu, kan? Karu. Tapi peue cit tatanyong? Peue cit tatanyong? Uta lôn peue? Nyan beutingat sikrek, beutingat. Hana tinggai laén, dan geude tu takujak uku, peunoh lôn sikrek. Nyan beutingat. Tawoe lakoe, tanyong bak lakoe, uta lôn peugöt. Sigeukheun lakoe, ku that sakét badan ku. Ku cupet jeuet, dah, kamu habéh masalah. Uta lôn peugöt, geusui lakoe grah, ku ka peugöt ié dua ni. Nyan baru tatanyong, peue ié lôn peugöt? Geusui lakoe, teh tarik. Di peurumoh igat nyan gagap medsos. Hana geutu'oh peue teh tarik. Geujak u likot, geupeugöt ié, geupeugöt teh. Geupeugöt teh keu lam glah, lam ciriak geupeugöt. Ingat, teh tarik. Lé geupeugah lam ciriak, meugeubôh tanoh, meuguhu teuh. Geukheun lakoe geuh, peue ka peugah nyan? Teh tarik. Troh bangai. Kacok glah keunoe saboh. Mana lagi lam ciriak? Cok glah, lé, beudôh lakoe wajéb. Hana peugah cerita nyan, sampai nanti hana deungoe jih. Politik semungut ya, soe nyang hanjeuet. Bukan? Ka keuh rupanya teungoh duek-duek jih piye lakoe, meugeuklik teuk peurumoh. Geutanyong lakoe, "Pakon? Sakét ulèe keuh?" "Pakon? Sakét pruet keuh?" "Kon." "Peue cit ma keuh maté?" Pakon ka klik? Bang, neupeumeu'ah dosa lôn, Bang. Peue dosa? Neupeumeu'ah bukan lé. Nyang keupeue dosa? Neupeumeu'ah, Bang. Hai kupeumeu'ah, lôn selingkuh. Entah lakoe, padum trép ka lheueh buleuen. Mapak kamoe turi ngon si agam nyan bak Facebook. Ada malam di bawah. Ai kuteun bang na ipeugah sayang itu lé. Droeneuh ka 8 thon ngon lôn, droeneuh kheun sayang meusigoe bang. Ai kuteun bang leumo ku. Meugeuklik di lakoe. Oh. Geutanyong lé peurumoh, "Keupeue neuklik droeneuh?" Geutanyong lakoe, "Saban tanyoe dua teuh." Geutanyong peurumoh, "Droeneuh ka trép, i kah padum buleuen?" "Ilôn lhèe, ilôn peuet." Bèk droeneuh pam turi bak WA, bak apa nyanyi, hai beutôi video call tadi. Geukheun lé peurumoh, "Neupeumeu'ah lôn, Bang." "I kah ka peumeu'ah lôn?" "Ilôn ka kupeumeu'ah kah." "Ilôn kupeumeu'ah lôn." Meunyoe meunan sama-sama berpelukan. Geukheun lakoe, "Singoh-ngoh bèk lé beuh." "Droeneuh bèk lé cit." "Jeuet." "Meunyoe meunan cok HP keunoe bandua. Cok HP kah." "Keupeue?" "Cok HP lôn." Cok palek, pèh, palek, pèh, palek, beuancô di HP. Puam, puam, puam. Cit HP paléh nyoe peuancô rumoh tangga nyoe. Soe peurumoh, mantong peureulèe teunak telepon droeneuh, hana peue tabloe HP tet-tet mantong. Hai nyang hana Facebook di dalam, nyang na senter, sai jeuet dan lôn-lôn bèk keunoe pilok. Mantong mampu. Meunan nyoe ureueng inong lagèe nyan. Droeneuh ureueng inong kan ada HP, na pakai HP tet-tet. Nyan kok aman rumoh tangga droeneuh hana karu. Tapi karena droeneuh uroe nyoe hana pre-pre selfie, lagi masak gulai plik. Teungoh cawoe hati nyang peugah bak gob. Karena ureueng komen, "Jangan lupa ya, satu piring." Iya, jangankan isinya, piring-piringnya dikasih. Aduh, ya Allah, nggak sanggup kita jilat. Hai, tali ya. Nyoe pasti na ureueng peugah lom keu TikTok, kita geupap ku. Ya. Aneuk kudu tuha lé pandai inong tabong. Tapi peugah tu, peugah pengke, peugah keu TikTok. Pandai ganda ai keu ke inong kan. Aneuk awak lé, awak guru kan. Buka video kan. Galak, galak. Aneuk kudu. Kata kelong bak mi lom nyoe bi. Kang, kau katok cerita. Kenapa video? Ah, ka lheueh lakèe meu'ah, tapi nyang jeuet keu masalah kan karena peugah di lakoe tunyok peurumoh salah. Di peurumoh tunyok lakoe, nyang keu nyan jeuet keu masalah. Bak geuwoe lakoe geutunyok bak muka peurumoh paléh, inong paléh. Oh, bèk paléh-paléh, jan droeneuh. Droeneuh paléh, kah paléh. Inong-inong hanjeuet meunyoe pulan, pu inong pulan. Meukaru teuk banua, salah kah, salah droeneuh, salah kah. Poh 3 malam, bujak dia Pak Geuchik. Sini bayangkan poh 3 malam baru Pak Geuchik. Di Pak Geuchik dengan na kegiatan. Ah, ni, kira ni lah, ni si kakak laju-laju kan. Maksud lôn, dia kena dengar. Maksud lôn dengar geupeugah surat gob. Nah, ira ni cepat dah, orang lain ni ulèe-ulèe ni. Kan pasti cok tipu ni tu fikir. Hidup kok lupa aku fikir. Dah. Trok bak rumoh Pak Geuchik teungoh malam, poh 3 malam, geurudung, geurudung, geurudung. Itanyoe meunyoe mupakè, poh 3 malam dak peugah. Meunyoe susah, poh 3 malam dak peugah Geuchik. Tapi meunyoe seunang, na dak peugah Geuchik, poh 3 malam. Sidroe lakoe nyan geupuwoe boh drien, idéh itang si, teungku limong boh geupuwoe boh drien. Geupuwoe rumoh, trok rumoh geupajoh boh drien teungoh malam ngon peurumoh kok bangai. Datang jak tok-tok rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum Pak Geuchik." "Pak Geuchik, Pak Geuchik." "Peue ta, peue ta?" "Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh lôn jak peugah Pak Geuchik. Kamoe baleue beulah duren." Bereh Pak Geuchik nyoe kok teubai atoi. Anyuih bèk, oh. Udah Pak Geuchik, pane boh drien. Boh drien tang sie Pak Geuchik. Le kapuwoe, hana le Pak Geuchik limong boh lôn jok keu mak dua boh, kamoe lhèe boh tanyoe kamoe pajoh. Berarti keu lôn hana kaba, hana kajak lét ma kajak lét. Bukai lé. Nyang tanyoe peugah watèe mangat payah tapeugah Pak Geuchik, tapi watèe sakét, watèe mupakè, poh 3 malam peugah Pak Geuchik. Nyan risiko Pak Geuchik, Pak Camat. Droeneuh hana jak tok-tok pintoe poh 3 malam, tapi Geuchik na Pak Camat. Malam uroe raya ijak rumoh Pak Geuchik nyang paké nyan ban hék keu Geuchik. Nyang keujeuet neupeuék BO gaji Pak Geuchik macam hau. Nyan ka teunang Pak Geuchik. Bunoe ka keunyuet Pak Geuchik geucang pak bungkui ayah dekai. Tapi bak Wahyu peuék yue geucang gaji mua be. Beutôi Pak Geuchik, beutôi Pak Camat, peue kupeuék gaji Geuchik, meugaji ikan, ya. Oh, ujong salah Jokowi lom. Ha, ya, tapi. Ka, kau ka trok cerita. Beudôh poh 3 malam. Trok keunan geukheun lé lakoe. Nyoe lôn jak bak droeneuh Pak Geuchik. Bèk sampang hana lôn hormati droeneuh. Poh 3 malam hormati Pak Geuchik. Nah, bèk hana lôn hormati droeneuh Pak Geuchik. Nyoe lôn peugah bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe inong meujeuet tapakèk, ha. Geupeugah keu peurumoh hanjeuet pakèk. Geutôi lé peurumoh, bak peugah hanjeuet pakèk. Limong boh na aneuk, jeuet limong boh na miet, jeuet keuneuk pakèk. Nyoe Pak Geuchik tolong, citok salah jih. Geutôi lé peurumoh salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah. Sampai dudoe geuh, salah droeneuh Pak Geuchik. Ka salah Pak Geuchik teuma. Tapi Nabi Allah Adam neupeugah droeneuh salah, rupanya Rabbana zalamna hana pre-pre. Rupanya hana geutueng lom doa Nabi Adam. Bak akhé geutawasul doa. Na phom tawasul? Geusangkot doa, geusambong doa. Bak soe geusambong? Bak Nabi Muhammad. Meunoe geukheun Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah dengan beureukat Muhammad. Nyan, bak meuceukat keu beureukat Muhammad. Kon Nabi Muhammad, Nabi Muhammad gohlom na. Peue cit? Nan Muhammad barô na. Ya. Bak geupeugah neupeuamphon kamoe ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh barô iék doa Nabi Adam u langèt. Nyang keujeuet doa geutanyoe teungku, 'oh teuh akhé beuna seulaweuet. Meunyoe doa hana seulaweuet, nyan antara langèt ngon bumoe meuapong-apong doa. Nyang keujeuet ureueng meudoa, até Rabbana atina fid dunya hasanah, teududoe wa sallallahu wa sallama ala sayyidina, kan? Nabi Adam rupanya ka hék meudoa, ni ék-ék doa. Bak geumeuceukat keu Nabi Muhammad, gum ék-ék doa u langèt. Geutanyong lé Allah bak Nabi Adam. "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad gohlom kupeugöt? Nyan geupeugah lé Allah, gohlom geupeugöt. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupruh roh lam tuboh lôn. Rupanya roh watée nyoe iék rot ujong aki phon. Nabi Adam iék ujong roh rot ujong aki, trok bak lipat teuôt dipiôh. Dari lipat teuôt iék lom keunoe bak pusat. Trok bak pusat ipiôh. Dudoe dari pusat iék keunoe dada. Bak dada ipiôh. Dari dada iék lom keunoe roh, trok bak reukong. Wa rafa'a ra'si. Geulôn beuet ulée, ya Allah. Geuangkat ulée. Ngon beuet ulée Nabi Adam. Ra'aitu fi qawaidil arsy. Lôn kalon bak tiang aras. Nyan bak tiang aras. Peue ta geukalon bak tiang aras? Maktuban, meutuléh bak tiang aras. Peue ta meutuléh? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyan meutuléh bak tiang aras. Na teupat tiang aras? Bak langét keutu, na teupat langét keutujôh? Ya, di langét keunam. Belum hana tayang lom. Belum. Jadi aras nyan teumpat nyang paleng mulia, di langét keutujôh nyan na kursi, na loh, na kalam, na bak kayèe Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa, di samping nyan na syeuruga Jannatul Ma'wa. Rupanya bak aras nyan meutuléh, maktuban meutuléh, peue ta meutuléh, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alimtu, ya Allah, kheun Nabi Adam, lôn teupeue, ya Allah. Oh, lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad. Meunyoe kon Muhammad nyan mulia, ya Allah, hana mungken na nan Muhammad nyan lheueh nan droeneuh. Maka neupeuamphon lôn ngon beureukat Muhammad. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam." Meunyoe nyan ka peugah ka beutôi, ya. Nyan ka peugah ka beutôi. Geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan, nan mantong mulia. Maka geukheun lé Nabi Adam, "Ya Allah, hawa lôn, lôn keuneuk kalon Muhammad nyan. Kalon lôn peugah." Kan hawa lôn neukalon, neupeuleumah rindu that lôn keu Muhammad. Meunyoe rindu ci beuet jaroe bandua blah. Beuet jaroe, ci kalon bak ukèe jaroe. Ya, bak inong jaroe kheun geutanyoe ureueng Aceh. Ibu jari, ha, bak jari jempol. Ci kalon bak ukèe nyang bandua blah, kalon Nabi Adam. Deuh Nabi Muhammad. Padahai Nabi Muhammad ka lheueh peugah, geupeuleumah bak, nyoe kheun, nyoe kheun, sketsa kheun. Gamba meunoe kan geupeugét Muhammad. Watèe geukalon lé Nabi Adam, roh geubeuet, geukeucup ngon babah, geusampôh bak mata. Nyan, maka neukheun lé Nabi tanyoe, dum Nabi Adam rindu geuh keu lôn. Maka umat-umat lôn, kheun Nabi Muhammad, nyoe keu geutanyoe mandum, bila ideungoe nan lôn diseubut watèe azan, boh di meuseujid, boh di meulasah, boh bak dayah. Oh, watèe azan ka na ikheun nan Nabi Muhammad. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geuyue beuet jaroe bandua blah. Beuet jaroe, ya, peue takheun, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi, ya Rasulullah." Geuyue keucup ngon babah, geuyue sampôh bak mata. Soe mantong nyang peugét meunan sabe-sabe, ureueng nyan geujamin lé Nabi tanyoe han buta sampai maté. Ya, ubat mata. Nan cit nami? Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Ya, meunan. Ha, maka peugah lagi, itu kelebihan nama Nabi Muhammad. Ha, geutanyong lé ureueng, "Teungku, nyan ka ubat mata, Teungku?" "Nyo, meusti ka buta, Teungku, ék teubleuet lah." Ureueng nyang buta na apai cit, mungken singoh di akhirat neuteumeung kalon Nabi Muhammad, neuteumeung kalon Allah. Atau boleh jadi di dunia geupeubleuet lom lé Tuhan. Mak ék sanggob, nyang teubleuet ék geupeubuta lé Tuhan, nyang buta ék geupeubleuet. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jadi Nabi tanyoe nyoe sangat mulia, dumpeue mulia. Darah Nabi mulia, ireu'oh Nabi mulia, ôk Nabi mulia, alèh nyan trok bak nan Nabi mulia, peulom Nabi Muhammad, droe Nabi Muhammad. Maka wajar that geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Lôn kalon keuadaan mieu that ka geurak geurok that. Takot itu jeuem-jeuem pih ka poh 12 tanpa terasa ci neueu kureueng beuôk thèe waktu Indonesia bagian Bangka Jaya. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa. Meunyoe Nabi Adam geutueng doa lé Allah ngon nan Nabi Muhammad, tanyoe malam nyoe umat Muhammad nyang ka meusapat saboh deungon Nabi geutanyoe. Nabi Adam ngon Nabi Muhammad cukôp jiôh Teungku, tapi geutueng doa. Cit tanyoe malam nyoe umat Muhammad, leubeh-leubeh ban lheueh tapeugét mulod, tabeuet jaroe tameudoa. Mudah-mudahan teuhah pintoe langét geutueng doa geutanyoe lé Allah. A'udzu.